Tilandireni program ine ya tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndine Alik Ponje. Cholinga cha program ineyi ndi choti tizidziwana ndi anthu ochita zinthu zosiyana-siyana kuno kwathu ku Malawi. Kaya ndoimba, azitsuzo, andale, ampira, ngakhale ochita malonda amene timabweretsa pano kuti atifotokozere moyo wawo. Ndi cholinga choti tikhoza kuphunzirapo zinthu ziwiri kapena zitatu. Programu yathu ya lero tikhala tikudziwana ndi oimba amachitanso zina zokhudza zitsuzo chonchi luso losiyana-siyana Wandumi Mwakisulu. Tufuna tidziwe zambiri zokhudza moyo wake. Takhalani pompo. Tikulandire program ineyi Wandumi. Ziko kwambiri. Kumudzi ndikuti? Kumudzi ndi Karonga. Karonga mbali yake iti? Kapolo. Kodi Kapolo ndi mbali yake iti? Kapolo mbali yake ngati mbali iti. Tikatengera nsewu wopita ku Chitipa, wopita ku Nzuzu, kapena wopita ku Boda. Kapena so si mbali so mwa nsewu so yayi. Ayi simbali mwa nsewu katikati mwina mwake. Ndi side ina ya nsewu wakulucha. Side osati ya kunyanja ija. Oho. Kuparo side inayo. Oh. Wandumi ndi ndani? Wandumi tingagonera ngati pachizungu tikati artist, tisangoti oimba. Mwene ndikanena kuti wazisuzo wa maluso be angapo be nditu. Oticha kuti anangodalisa ti maluso be tingapo nditu. Skulu si munachita bwanji skulu? Skulu tinachita nditu. Kumano kumbali ngati ya za artists. Sinapangepo skulu ina iliyonse ya art. Luso longobwera basi kungopangidwa inspire ndi anthu ena ake. Ndi kungophunziranso mwa anthu ena ake ati maluso pang'ono tima basics titina basi. Ukamati za art, fuwa wanena kuti ukanena kuti woyimba ndi kuti ukhala ngati wapanga limit. Kutanthauza kuti ukamati za art luso losiyana-siyana. Luso lake ndi monga chani apart from kuimba kumene timadziwa zoti Wandumi ndoimba. Okay, luso lina lomwe wapanga ndi kupanga ma videos. Ndikangoti timapanga film video production detail. Kumbali ya ma film, for example ngati ma series. Kujambula ndi editing yomwe. Yeah. So ndi luso loti unaliyamba kalekale, linatuluka kalekale kapena lochita kubwera mwina utayamba zoimba imbaza? Linachita kubwera utayamba zoimba. Zinakhala bwanji? Chomwe chinachitika ndicho kuti mene timajambula music video ife timakhala mu studio momo anthu akamapanga edit anthu amene amati jambulawo. Then makhala ndikumayang'ana amene amapangira edit. Then of course zinthu zina mauza kuti apapa bwanji utapanga choncho. Anthu ovuta aja pacha anthu amanena kuti kuli oimba ena amati akakhala ukangowajambulira nyimbo yawo amakhoti ukakhala pa computer yone tali kumbuyo ukapanga iya popo ya pasaoneke choncho anthu ake ndito. Izo ndizoona for mene tili group ya ifeyo Bantu Cameras ma producers ambiri olo ma editors ama videos timakhalira pafupi moza ase ichi chifani chipange chonchonchi ichi chikhale chonchi. Of course bali ena adamathazo kumanena group imene chali mavuta wasitisa zinthu kwambiri amada chosana tatenda tele. Ide ifo timavuta ifo sitikama kuvomera chichonse. Ngasi chinthu chikatuluka chikhala mdzina lanu sikhala mdzina la producer. Imene tikapanga zimene zokena kunamba ano kulingalira kuti apa kuti anthu otsama avutise kwambiri. Ndikuphunzira pang'ono so kantchito kamene kakupanga editing na videos. Kuti ndikukaphunzira pang'ono. Koma kumapanga nawo ndithu. Kupanga edit weka. Kumapanga. Nanga si pamene ponde kutena mwachepetsera kukhomerera natu kumene. Kupangira ntchito si wina majera pompo nde mutengeso inu yonso muzipanga so edit. Saka wakati kufuna zinthu zokuti zituluke ndimene tikufuna ene yakemo. Tunde ndapanga chidwi ndi anthu aja kena kunaona kuti izizi ndizaziphunzira zapeza munthu nakaza ndiphunzisa. Ndesanga wina akanandusati apala abusa ena ake amapanga editing kwambiri. Kama khala kwachemusa kuti mata David Gale. Kodi editing cha pamakhala kuti pali ena oti ndakatako eneni ama software chama idziwa kuposa enaso. Kwa basi. Zimachitika zimenezozo. Ndi abusa anakuthandizani? Anathandiza ndakapanga approach abusa aja kwa kuti amafuna ndiphunzire nawo za editing izi. Ananduza
ubwere tisapange siku lakuti anandipasa mwina ndapanga umosi mwina mwezi ndimapitako daily kwa abusa kucha nde amapanga edit ma music video awo ena akitamene katere chingoma akujambula nyimbo zake zoyambira ziya china ndili nawo mwanya amapanga ndi abusa amene o edit lene ndimakhala pambali kumaonera kupena kumandipasa so adagwira izi mwanduza nyachani mpaka ndinapezeka kuti wamba utanditi bwino moti nyimbo zanu zina unapanga edit weka ndapanga ndeka kuika zonse bwino zoyenerera ndi tikumakuonanso kunoko makorido aku Times kuno umapanga za editing zomwezo kunoko ndimapanga za editing ndimapanga edit series timati Spouses and Workmates ndi comedy inake timati Jango comedy ndimapanga edit ndineyo zonse ine okay like topanga edit mwapo ndi apo kugulitsa mati Adobe Premiere ndimayesa ndi tikomemoneka kuti zathu za basic ziyazoti kandi report ya pa TV kungodula kuika makata ways kama name tag koma zanu zimaoneka kuti they are a bit complicated kuti for instance ndi series icha ndikuti ufunika kuti usikhoto kuitsata yalo apa komanso so jambula nyama kholi mwa mateke angapo ajambula apa ya basi zinaoneka bwino ndi jambuleso suna kule bwino ndio makhoto kuti uinveste bwino kuti iyenda chonchi zimakhala bwanja okay joyambirira pa makhala script right kodo jambula jaso ma actors and actresses they have to stick to script each kwambiri akaponya ndekuti loyoso editing zikuvutaso zimandibalisa ndimafuna ndisate script ija ndikaisata script ija oto apapa zikuenda chonchi ndeni mayamba kulumikiza zithunzi zija of course pamakhala zina zoti amapanga adlib amaonjezera mawu maaktaja kuzoti sizisinthabe koma storyline ndikoma ndisizikugwira zimene zija ndimazichosapo so it means ngati an editor iwe mwene kuti so singoti ngoika ma video koma lonkhaniyo uziinvetsa kuti concept yake ndi concept yake ndi komanso CD ndiotani CD ndi yachisoni kapena ndi yokondwerera kapena ndi yachikondi leti pamene koso tipezeka ndizika ma sound track kuti tisigwizana so ndi ngati CD yachikondi ndikasuka sound kogwizana ndi zachikondi zija CD ya violence ndikaso chisound iso chokhanga ndiso cha violence choncho zimene ngati zizipanga match komanso zizigwizana ndi mawu amene akuyankhulira pamene popo ndi sound samasokonezane zimafunika kuti uzizibasa bwinobwino si nde ma series acha mukongo amaona amaoneka kuti olo kuti kwane mwina 25 minutes amaoneka kuti ndi chinchito fwa muli masenzi mwina ambirimbiri komanso samakhoti mwina akujambuliranso mwina makamera angapo kuti ka angle nchenchen zimene zimene zimapatsa busy etu zimapereka busy koma ngati munthu waimvesesa script zitausa kupasa busy komanso ineyo sizimandipasa busy kwambiri chifukwa kuti paseti po jambula koso ndakhalapo ndakhala ndikumajambula nawo tawira kuti you understand videography bwino munthu amajambula chonchi nakhati mangopanga edit kuti majambulidwe sindikuziona anthu amapanga choncho bwezi kumandifutirapo masinanga zonsezo ndimapanga wapanopo ndipanga concentrate kwambiri ku editing nde wati umapanga choncho bwino tiyerekeze ngati kodi ngati Spouses and Workmates simatuluka is it kamodzi pa week nde kuti amakhoti akajambula amajambula mwina kumaliza ngati liti iwe how much time do you need kuti upange edit wafikapo wakhotizidwa nayo mwina masiku angapo masiku angapo ngati Spouses and Workmates imajambulidwa mwina for about mwina 2 weeks akujambula daily zonsezija footage zonsezija zimandipeza ine then mayamba kupanga edit ndechomwe chimachitika ndimapangira atu mwina program imwe ndikupanga edit panopo ndiyo tizaonetsedwa next week kuti samakhale under pressure yanguso chimozimozi ndechomwe ndikapanga edit yangu ija ndikamaliza ndeti ndimangaso edit Spouses ndeti leo zikamazatha zomwe ndimapanga edit zija zimakhaliso zikubweraso zimakhali zingosogozana tabwino takamba kwambiri zokhudza video editing koma amalawi ndiudziwa zoti ambiri nanga si video editing umapanga kwawekha anthu samakuona kwamuna chimene amakudziwa nacho kwambiri ndi kuimba nanga si kuimba umaonekera kwa anthu amakumva mawu ako nde ndifuna timvetsenso kwambiri kuti kodi nkhani yoimba ikuyenda bwanji koma tichita zimenezi tikaonera kaezi kaya ndi wazungu kaya ndi wamulu
tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza mu program imeneyi ya tikudziweni pano pa Times. Lero tikudziwana ndi artist ndakutsa mawu kuti artist kuti amachita zinthu zosiyanasiyana, zoimba, zazitsuzo, zopanga design ndi zina zotero. Ameneyi ndi Wandumi Mwakisulu, nde tikumvetsa kwambiri zokhudza moyo wake. Gawo loyamba kwambiri tinayang'ana kwambiri nkhani ya za video editing zimene akuti amazichita ndithu. Nde pano ndifuna tiyang'ane ku gawo loimba. Kuimba unayamba bwanji kuti udziwe zoti wewe ndi woimba? Faine makhulu kuti mwina munthu anthu asanakudziwa wekha umadzidziwa mu mtima kuti ne ndi woimba. Okay, lero chidwi choimba chinachokera pa brother waine ndamene kufamily kwathu amene anayamba kumayimba tamene ndili ku primary school. Brother waine amayimba timati rap, tamene timati rap, zomwe zamati hip hop. Lero makhala ndikumamuona akamayimba muja amalemba nyimbo, anayamba zolemba zikalekale. Ndaka wapanga ma practice kuchipinda kuja muna tufati zigona yeyo jasokosa nyimbo ndende mavesera kwa business ichi. Mpaka anayamba wezeka kuti anayamba wapanga ma competition ku planta ya kunoko. Iye anatulutsa ndithu nyimbo mababu bwinobwino. Yeah, mababu of course anatulutsa kwa ma singles zikalekale. Amatulutsa ma singles. Yeah. Ndamweza kata kamalemba nyimbo muja amapanga amakapanga na participate ma competition, rap and rag competition. Aweza kati yeyo jamakhala number 1. Amakhala number 1 wa zaka zingapo. Ndegena kuene tafika no form 1 tapita ku secondary school kwa step as and technology kucheza. Basi kuwe kuchachitika ma variety show. Ndenda unata anthu akwambecha zimarapu zimeze cha ineso bwanjirizie sana neso ndizilemba brother waine amapanga neso ndikuziziwa nyimbo kwa watu zilipo. Ndenda neso namba umayisira kumalemba nyimbo zicha mpaka ndapanga guru loimba ndizanga wina kuti mati Mphaso Katobola amene ndinaye mu Bantu mpaka na Bantu Cameras. Kodi Bantu ndi anthu angati? Bantu Cameras ndi anthu 4. Okay, nde wafika poti ndi Mphatso mwakumana mwamba kuimba. Munayamba kuimba? Yeah, kwa step kumene kwa step. Zamba za ku school ma variety shows zabizika kuti tidziwane kuti iye uja nthawi zambiri kuti tidziwe mapezeka kuti amayimba nyimbo zina zake zokuti zodabwisa zoti anthu ambiri samazidziwa za hip hop zomwe zimatchuka ku America. Ilenso kunyumba timamvera nyimbo zomwezo. Ndeko pa school pa panalibe munthu amene anali ndi nyimbo zangati za ilezo nthawi imene timagwisa ntchito zimati zimatepi zichi. Koma munthu amene mmodzi amene ndakumva akuimba nyimbo zogwirizana ndi zomwe timamvera ileyo anali yeye anandipasa chidwi kuti munthu uyu bwanji. Ndenda akampeza kuti asemaziwaso nyimbo zimenezo ati ayi ndimaziziwa ndezimapeza kati zochita zathu zikufanana kumbali ya music. Tinayamba kumalemba nyimbo limodzi kumapanga perform limodzi tili form 1 time leo. Mwayamba kupanga perform komano kunali kuti simunafike potulutsa nyimbo zenezeni kulowa mu studio. Kuti muyambe kulowa mu studio munayambira ku school konko kapena mutachokapo? Ndayambira ku school konko komano tili form 2. Gulu holiday. Mutapanga kale gulu kapena time munangopanga musana Bantu isana bado. Time timangozera kuti Savannah, timanguti Savannah. Savannah. Ndeti ndapita ku holiday. Brother waine amapanga rekodi nyimbo ku studio kwa Goodson Komonda. Ndi zake vinake timati quiz, DJ quiz analiso DJ ku 101. Anaimba nyimbo ndi brother waine. Amafana kwaje mukati mpangire nyimbo ku studio. Muzika imba na chorus.
basi kumene tinapita koyamba kwalowa mu studio yabwere ona microphone yabwere tukuda kawabe kuti mawaja saumira pakhosi mafala libalitiva mu studio ni muloko muyimba muzikoyimba chorus muzitena chakuti neti nayimba nawo nyimbo imene chayo kwa wewe nde kuti sinali yobwereza kangapo kuti wayimba koyamba ti teke akapo kumene atuluka bwino nyimboyo ndiyoti anthu ankayikonda neti nali pano tibo ase kwachita feti sakadusira ife neti tali pano 4 lolo tinaona ta bwaji tiruse nyimbo zicha tikale group tiyabise group yaife tinakhala comrades comrades atikhala comrades yanjana comrades okay malemba nyimbo zicha kenako ase bwaji tizimba zachikhalidwe mali zachifirika zina la comrade losa ndachizungu bwaji tipezera anthu achikuda bwaji tikhale bantu comrades bwaji soko khala comrades sakali soko kuti comrades yo ndi comrades yemweyo koma amvekeni mwa chi Malawi comrades ali bantu comrades lero baba de ya tafikapo type mazona tafikapo leti namba kumayimba no nyimbo za hip hop komano za English losoma mbantu wamwemo bantu bo maina inafitana za sita maina izipasa maina hiyo wajizungu ife mwazona ngati tukuzindikira mwana nodi asitu kuzindikiraso ife na anthu akuda ma Africans tiene class otijani maina achifirika ine ndikhala wandubi lomwena ndipasa kwa atu labwino bwino so lakuika ndeta imene unali ndani la chiyo lano aina gangsta ya njane triple yamba azikuitana akaona gangsta world zote zote bas ora ile ndo andubi ile ndifirika ile wasanga kanfika zanga ujaso ndipaso anazipasa mpwanye zibiri wina anali tawale penjani ndeko naza joina za tuina wajituta na Yesu anadizira ajisugu anasitaso wajitula usira yake ya ndilake no koma nyimbo zanu zija mbantu muja okay umaziona be kuti ya ndizachifirika koma makhanga ndi muli ka sophistication kena kai tingane kuti chifirika chochipanga mwachi makono moda napanga modernize manje mamonachi panga modernize tawi soberere tigari chitukuko tuchimasita bofunika ti bola osatawa chikhalidwe chawo kole vili mavalidwe omwewo kale anthu amavala masamba ku Africa kuno kena muzikopa diziko olopera fashion bene lili maiko anzathu achi amavala zinthu zawo koma zachikale bene tawi masita akusithaso komosa thaso chikhalidwe chawo ifeso chimozimozi tawi izi sita waso tizi panga zitumwa makono koma mwachali tikayang'ana mu bantu cameras nyimbo zanu mwinaso chinaso chimene chimaonekera kwambiri nchoti apart from mayimbidwe zovalanso zimaonetsa kuti mwina zili ndi print ya chikhalidwe oziti kuti zifanane ndi nyimbo kuti kuimba za chikhalidwe zovalanso zikhale za ma videos ena mwinaso mbizuti muli anthu ka kusinja chimanga kuti it was deliberate kuti zonse zingokhala za chifirika za chikhalidwe ndithu asaonetse munthu atanyamula ufa kupita ku chigawe yayi aonetse komoda kusije pachakale tu oluje bayibono de usasowale oluje khalidwe de kuti muthu azisinja zikuti unazo kuti technology zimayenda limozi sikuti kuchigayo kuti asondekanele kupita fosa zinthu zambiri zisonana panga atu event sonatho kuda utopezeka kuti kufuruze olo chigayo kuti yana panga sokuna ndi zikozopezeka ndi ngasinkhate ngeno chizisinjika chinthu chikasinjika chifike apa ndayona nangoti ayi chigayoso chikhozo chita izi mene dafoto kuzira ndiye kuti timotesa chili chose chikhaledi kuti chathu mene ndanena kuti nyimbo zaife poyamba zali za English koma utenga unalo Olympics za chikhaledi chathu ankena kuti nasita kuti nyimbo zimanje tizimbe so language yako watu kachichewe ngati mene nalili Africa ichi Africa poyamba inali ya English yose ichi tinajambula audio ya English video yazovala zachikunja za achina kama Adidas kama achina Nike za tulungira mwachangu tidavera oimba ena ake timati Dead Press aku USU album yao inati mangaso inspire kwambiri kama zachifirika kwambiri na guys watu akunena zona nenda zaweleka so mabuku anthu ena ake ngata china of course Mahatma Gandhi anapanga ujeni anapangisa anthu akwawo sokuti asiye kuvala zovala za ku west azipanga zake zizungukoleka choncho ikonomi yawe namba kuyenda bwino nenda werenga mabuku ngata china Mahatma Gandhi acha ayina Steve Biko ayina chanchani anthu ambiri ma Pan Africanist timawerenga mabuku awo nenda izizi
ndizogwira bwanji na feso tiyambe kuimba nyimbo chichewa Africa ichati kuisita video chesatuluki audio chaso esatuluki tilembe ya chichewa tili pomwepo gulu la Bantu Comrades pano zukhanga tilinatha tofana ngasi pano pati kumaona nyimbo zako weka ndithu pa TV zikumveka mawayilesi ndi anthu mwina kunjaku ndota bandi inagawana zida munagawana zida zida sisi tinagawana nanga kuimba weka bwanji awapa siku yamba tinatusa maba mwa Bantu achet kena kwali sana satusa yake that was 2006 tinatusa boso solo album yaidi ifa kumalai kuno tu munthu akangoti mwina nali awiri atatu akangotulutsa nyimbo olo imodzi paika anthu amata amene wande kuti ayambana koma ndimata koma anzathu look even like Morgan Heritage Peter khozotulutsa zake Gramps zake bwino akafuna kuimba ngati gulu abwereranso bwino inenso mukutengera ujeni imeneyo system imeneyo abodi ndeti palivude for to ties up mapanga azongoganiza osafusa anthu kuti zokhala bwanji zijaso zimachitika munthu kugoimba mwina ndisikana wina wake I think amene ondenda akuyenda liko yes zimachitika so zimene ndimene amaganizira anthu masuti zilijojo koma Bantu sinate Bantu ili lusaso abamu mapero wa chaka chirocho koma after titulusa masolo solo kena kuti zatulusa ngati Bantu Comrades pano pande are working on something as now a group zoti zifact tinayamba last year wazima titegrame kanthawe kuti chinthu chimakhachani kuti 40 mwina usati 40 makhandi zochita zambiri nanga kuna zone yaikulu ndipene sinanga kuti ukamba so zama videos azanga so ina chito zina ndizina then tikumane ngoma koma imakhala thinking kani yoti sikuti simuli pachangu mufuna china icho sechiziyenda zikatheka izizi zitheka basi ukamaona kumalawi kuno umaona kuti nkhani zoyimbazi tili pati tikupanga tupita chitsogolo tupita chisogolo mbali zina koma mbali zina sotikati sitopita pasogolo mbali yomwe tikupita kusogolo ndiyo kuti I think panopo quality yamayimbidwe in terms of mawet achinyamata masiku ano wakuimba ma voices abwino olo ma quality ma studios osadiso mafanzire osadiso ma studios ma studios ma quality yake abwino ndithu komanso zinazo kuthandizira ngati drama panopo makampani zathamata mathandiza drama kwambiri mbali ya music zikupindula koma tikabwerano ngati kuti ku concept koma uli pompo pankhani ya ma studio anthu ena asamanena kuti ayi masiku ano kunachulukaso zama computer munthu ngolowa mu studio opanda olo mmodzi omukwirira gitara kupeza kuti nyimbo zatheka kono pene ndi ubwino kapena limenso ndivuto lina kwa zida zamanyo zija ndizofunika kwambiri sizimakhoti zida zamanyo you can control kuti apapa sichilowera chonchite komba kompyuta zimathekaso ukhoza kupanga control bwino ndithu zimaziwika zapa computer zimaziwika ineyo kwambiri zida zamanyo zo ndizabwino kwambiri chifani macheza ndi nzanga yonakeso akutulutsa nyimbo zake ndamata napeza kuti nyimbo ziyazapanga bwino kwa masowekera lead guitar simafika hapo penipeni mpaka napeza munthu akajambula kuchita kusiyanitsatu kuti nyimbo yapa computer ija ikumveka chonchi imene ayikira ujeni manyo lead guitar ikumveka aso mwina mwake zimasiyana oloti kala live umayimba live kuti bandi kuimbako ndiwina kuti azayuze CD yabe zimasiyana zoti izo bandi zidazikulira bwino kusiyana koma zipanga so control band kukhotesera kuchenjani ndeti makamba zoti tili pati panopo pali ubwino wa music yakalekale oyimba akalekale kumalawi kunoko anachuka bakale aja message ndi number 1 atuma message naye ndi ma message abwino concept yabwino kwambiri koma chinyamata apa nopo zomwe amachulusa kwambiri nyimbo zomwe zochuluka pano ma concept ake ndizachikondi I love you kaya wakiswantima zoterozo ambiri amazungulira pamene papa azizichemerera okha kapena aziyamikira wachikondi kapena kudanda wachikondi kuyamikira wachikondi nkulakwa ngati sikulakwa ndizabwino komano zimaonjeza kungozi zomwezo unlike nthawi yakalekale ije waweza kuti mwina kwamvesera abamu ya matafale umva ma messages ambirimbiri akana nkhope chachachachani kana chinambire kaunda kulaka maliro mapa ma messages ambiri yalusia za deep nyimbo zicho koma panopo aliyesa akuzungulira pompo mwandiso ntima kapena kunyozana zinthu 4 zimenezi atangota alese kuti achaka chinocho guys musaima concept awawo anthu akhala pantchito kuti tilemba chani
ndicho makhala chani makamaka fa kuli zinthu zambiri zimezi ine ndimana kuti panopa kuli zinthu zambiri kuli ka matenda edzi adakalipo mwina umphawi udakalipo ufulu wa anthu kuphwanyidwa achina bile kaunda uku nenawo amapanga zende makono panopa chikuvuta nchani kuti uthenga tumene uzimvekaso mobwereza mnyimbo za makonozi. I think koma zimatengeraso kuti mwina kapena audience mwina tikukulira mafana ambiri mwina kukula ka life mwina akuti kofe wakachizunguzungu ena time ja makhabe kuti anthu ena chokera ka mageto mwina mwangi nyacha makati zimapangaso inspire zina ndizila fa ine ndikamata munthu kamati nyimbo zawo chino okay of course amapangaso mwine za chikondolo za makono kwa mwina makolo za mafunyeta zomatha kumpaka uthenga kena kaya kuti I think munthu anaganiza ndi strategy ajina vikmane mbona ni ma concept ena ake zila kulo zopanda malamulo chani mafunyeta ujaja chani ndikanga khala nyerere na ma concept ngatimero exactly something unique kuti anthu akamamva kumati yayi munthu anaganiza mwina mwako osati mwa regular chabwino Wandumbe amene tikumaliza program yathu ndikupatse 1 minute kuti uyankhule mawu ako otsiriza mawu otsiriza alo anthu ambiri amamva amavizuti kumuzuti yankhula mawu mpata atu utakhozera kulairese ayi ndilibe iwenso ulibe mawu otsiriza ndikoti Bad to Cameras ilipo ndipo ikubweraso ikubwera ibweresabe message achilendo kumala athu omwe achi kwa tazambiti kamapanga zinthu zathuza anthu amaona ngati zachilendo koma iye ndifeyo anthu okuda ndi anthu tikamauza kuti zachikuda ndizi apo ayika ana athu for example tizapasa maina achimalawi anthu amata zimenezo zachikabe koma mwina tizapasa ana athu mwina Keith show yachomada ayi ndezelizeni ayi tetipange zathu ife amala suri tikapanga ma Chinese anali ziko la China lilalemefora amapanga zinthu zawo olo maina awo va cha andi alphabet yawo kupena kuti ukapeze Robert andi alphabet yawo china chicho samapanga zawo koma pano potona China ndiolemera kwambiri chone mapanga zinthu zawo ndi zisangalala kupanga zinthu zaife zisangalalira. Ndakuthokoza kwambiri Wandumi Mwakisulu ziko kwambiri ezikomo tikatero ndiye kuti tatsirizanso program ene yati kudziweni pano pa Times lero timadziwana ndi woimba artist amachita zosiyana nkona tikuti artist za zitsuzo za design komanso zoimba Wandumi Mwakisulu ine dzina langa ndine Alec Ponje ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kumvera komanso kuonera program ene ya tikudziweni bye bye.